barakatuhu. Daktor Yunusore asé, tar ziyare hoó zade, treatment lagi, passport loi aiccé de na, dabi goitte, Bormattú, Arkanottú. Daktor Yunusore, tare ziyare hoó de, treatment nai, iya, passport loi aiccé de na, Bangladesh-ottú aiccé de ere, Arkanottú passport loi aiccé na, Rohingya-ttú passport loi aiccé na, naki bana Rohingya-ttú passport loi aiccé de, naki Abu Ammar-ttú passport loi aiccé de. Tuáñra beggúne bisar goró sai. Bangladecót zedún awam asé, onora beggúne tuáñra bisar goró. Ói ze Nuwasur de tolla, Hafez de tolla, ítara dóri ar bade de 2 bosór foijjonto. Aijja treatment nai, Nuwar no gorér de, mut puja gorér de, Musolman marer de, ítare dula bái banai de, cúndor gorí, hefazot gorí, hefazot sáñte, tare de hefazot passport loi aiccíl né? Kiyólla aijja treatment nai? Bangladecór fura fura zaga zaga berabar, zaga zaga gari loi loi, bade haspatal bútore dabai gorer, tare treatment nai gorer. RSO hoódde híba lombor 1 koumor ham óito no dóiya fathi. Híba Mastor Nurul Islam Daktor Yunusor andar mazé. Híyar bade zibá Islami Mahaz hoór, Islami Mahaz hoódde híba niyóille de héntun de areggúa tonzim asé. Híbaye héntun niyóille. Areggúa tonzim zibá Nobi Huson hoór, Nobi Husonor goru fakké zukké intu kessú untu kessú héndilla niyóille. Hattá ke zibá ARSA hoó, ARSA hoódde ibáyó ódode héntun niyóille, niyóille kintu ziín hodún manúic aháil dile koumor raitolla de Alla razi goríbolla niyote ham goijjé de manúic asé, héndilla kessú héntu hodún manúic niyóli hontún RSO goijjíl de, RSO tonzimottún niyóli, hítara aró kessú manúic, hók manúic, hókolla ham goré de na manúic berai Arkanor zominor mazé ham goijjé de. Yá Arkanor zominor mazé ham goijjé de, ham cúru goijjé de. Ei ibáre hoóñcori dibolla, ibáre báñgi felaibólla, ibáre hóraf banaibólla, ibáre ducmon banaibólla, hon hon háttun hodún thiañ loiyé ar diyé hísab sára. Ítara hín goijjé de hoón hísab sára. Macállah, ziín hók loi aró hók bafe ham gorí uçíbo, ítara toklif faileyó, duk faileyó, ham híanoré no cúçibo. No cúçi aró borabor koumor ham, balaiyir ham yían gorí ar zagói. Zendilla niki Abu Ammar Yununi sáf, ARSA tonzimor zimmadari, ar ARSA tonzimor mudir, ARSA tonzimor amir. E Abu Ammar Yununi sáf ibáre dóribolla, bon goráibolla, hoto kisíma elzam ókkol lagar, hoto kisíma hodoroilla thiañ ókkol hóssa gorer, goijjé tok. Híbare bon goríle hítara buijjé de ARSA tonzim ibá hótom ói zaibói. Abu Ammaroré bon goríle ibá hótom ói zaibói. Ítara hén buijjé, kintu alhamdulillah, subhanallah, Allah pak, Allah pak subhanahu wa taala zodi, Allah pake zodi hótom goríbolla no sailé, honikiyé hótom gorí no fare. Étolla yián hoitén saidde Abu Ammar Yununi sábore bon gorónor baade lóti aró zeto zoto, zeto zoto ARSAr kamiyabi. ARSAye Abu Ammaroré zon bon goijjé, añárar zimmadar ókkol só házon bon goijjé, añára iín eri di dái goi, mura guli goi, oinno bikká zai goi, no za. Aró strong óiye, aró kamiyab óiye. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.